kevang atum aphan kadokave atum aphan nangchorolo. Lasi pini nanglitum nangkahumri apot neli ta ning kethe-olo, je non kevangji Assam Assembly ningkan 2026 aningkan neli Diphu lapen Howraghat la constituency hini hangdun. Lasi neli arong rong pen anadim damlo, pen non sitame pharmacy along sitame la nelitum sita doctor sap sitame kadokave atum sitame bang akhei atum sitame kadokave atum neliphan arlo lo pen nangkacherap un thetan, lasi neli ta lasi ning kethe pensi lasi longni adim hanglo Howraghat pen Diphu. Lasi neli ticket longloklo pulote kehai abang kehai thupikji. Lasi rat atum ta kadokave atum ta lasonsi neliphan la arong rong kedam ahut, adon don kedam ahut neliphan nangthan unlo. Je nangli non ko bang ajat ne vanvek nangpo, athe nangli ke BJP chepaduk ta dirding-olo, pen nangli presidency bedo si council ta 100 pen 100 percent, 100 percent hailo pusi neliphan ta nangthan unlo. Lasi amatsi neli pata ato si ning aronglo. Je neliphan kisuman atum pulo nangli bang rat akam keklemji amonit pusi neliphan ta kadokave atum nangthan undun hedi. Lasi neli ta mathalo, lason than dunlo, ko ahokpet alam abang neli ke rat akam keklemji aphan ning hang-o. Lapen neli ke mo arleng thele mandet pusitame non atenglo neli ke. Ye kelarlelo. MLA mandet non, minister mandet pusitame di non atenglo neli abang kamathai ta. Pen neli abang prai bhag abang ke ekeng kedam abang aphrang pen ning hang-o. Aphrang pen ta lasi kedam kevang kadokave pen kachingki kachethan phone le mane miss call le theklonglo pusitame di neli ke receive po. Ako call back chikuri detpo. Yo lapuson di neli dodo. Lasi sot po pesi monit neliphan aning nangdok kenalo. Kedamtang apor nangphan pada sai jal patut pinang arat pen nangphan. Lasi nang lalu tu rat akanghon. Sang ko kata menung nangphan tiket nang ke haidet pen, haidet pen. Aphrangsi keklem keklem. Neli ke, neli aphrang presidency ahut ta neli rat akam keklem ke kechengsi abang ke neli la, neli president ahut ta neli sok abang klemlo, ke 2424A abang ke neli la, DC, la kopine party executive meeting along sitame neli papass ponlo. Lasi kechengsi abang ako aphrang neli pini nanglitum media along sitame ahok alam chethan dagi, je neli chikedamtang sitame neli amen kesar, kithi chibi kangkok sitame, ghonta isi vet neli chelangka. Party ajoine, rat ajoine, neli la, hala ahut 2424A laso abang neli tokpon pame, amatsi laso ke la Gujor Teron si president nangde non athia la chingvai la di, lasi nangtokdun jadun amatsi neli ponlo, pen hadak kedam ahut ta neli ghonta isi neli aso toilet dal hedi. Tame neliphan nangpulo je nangli pi apotsi vangder chelo pu. Amatsi neli hem kesar thilo amatsi neli ta vangder chelo pu. Ba la-an sitame nang hem akesar ithi chibi kangkok sitame nang party aphan la-an nangli dan kevang mo arnisi nangli leaders mani pu nangpulo hedi. Pi president ke manlo he. President ta manlo, pen rat akam sitame isi hini neli la party kepahai aphan ta neli un-an bor-i pen kadokave nanglitum media pen chenglok rat adet atum kadokave rat atum ketu pensi party tu pen kadokave ketu si neli Arnam hirjume pen 100 percent mane Karbi Anglong Autonomous Council a-seat abang hailo. Neli pen halaso ahut ke nohok ta kerem ave. Hai-et. Kadokave atum neliphan nangcherap. Laso pen. Neli ining achethe abang ke do. Te non ko abang ke neli ahokpet alam ke neli kadokave adim along ta chetong nanglo. Neli dak Karbi Anglong non kadokave atum aphan kethan nangji adim neli than nanglo. Lapen ako neli lam kadokave pini ha sitame neli penan adim sitame dam pen chethanlo je kevangji arni abang ke neliphan nangbor-i pon nangpo pusi alangtum sitame un-an ke nangbor-i ponpo pu alam abang ke alam chak ke dolo he. Lasi non high command atum non decision keson ne, lasi apor si tin chehong tilo. Ti neliphan nangpi aphan abang ke alanglitum aphan media ahin pen sitame non batai sisi abang ke neliphan rat akam keklemji aphan avar sa nangpinoi pusi neli Doctor Himanta Biswa Sarma, Doctor Tuliram Ronghang pen, Amit Shah atum pen, Narendra Modi Prime Minister atum aphan, lapen dak Assam a-President Dilip Saikia aphan sitame neli choningrilo, lapen dak kadokave atum leaders atum aphan ta neli, party atum aphan sitame, rat atum aphan ta neli choningrilo. Je non kevangji arni abang ke neli ta rat aphan keklemji aphan nening hang do, te rat Karbi Anglong arat aphan Je kevangji arni prekjak prekjak mane kam keklem kachingthurji aphan neli bor-i pon isi kedamtang neli president dobom tame, kosuta corona virus tame neli dote sangse pin pen neli along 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 dam pensi neliphan nangchorolo, ne nangli president dobom ahut tame nangliphan rong arlo atok ati nangli kecho apor, avur apor ta nangli kevang neliphan nangchoro so penan do. Lapensi neli unan ke la hoso pensi arnam hirjume long pensi council ta 100% ke-ilo pusi neli ta ining chethelo he. Lasi non kevangji arni tame neli lapu Howraghat, Diphu LA homosti, Howraghat LA homosti tame la rong rong dam ahut asonsi neliphan nangpu. Lasi ne nomination file pu abang ke, lagi yang tame ticket kehang dun abang ke di. Kehang dun abang ke longni. Ene ke Diphu pen Howraghat. Tame parliament do pusi kipu. Ya, alisi chelanglo do ke do. Tame win kehang dun abang ke Diphu pen Howraghat. Labang mote ne dote sangse pinlo. Ne kehang rong arlo tame non pen chepame bomlo ne. Penan atum sitame aning aronglo. Je la pulote rat akam, party akam klem ponji pu abang aning chethe do. Oh. Te alangli sitame kehang arai do mati di. Athe mostu ke party jongsi abang decision endelo pulote MLA non dobom atum sitame je longvek nangji pu abang ke pune he. Sitame high command jongsi neliphan nangjong theplo pulote kadokave atum tame neliphan nangcherap dun ato. Te chu kedamtang sitame neli president do sitame halaso ta la neli party alongsi alang secretary dolo mati di. Halaso ta neli along ne party ke secretary lo. Te prai bhag atum ke secretary, ne secretary kedo atum si EM manlo, MAC manlo, MP manlo, hosot keklem rapelo mati di. Lasi neli jongsi high command atum ticket nangpipon pulote kadokave ta neliphan nangcherappo.